Elok katakan saja, jikalau habis cinta kadiri denai nanko bulih denai tabang menjauh. Carilah urang nan udah cinta paganti diri denai untuk assalamu usah denai dipatenggangkan lain dan coba memperarek buah cinta tapi nyolong gak jua de udah diam saja pola dayo mangkonyo kini udah denai rilakan menyentiang orang lain pada bamai cinta di dalam dosa denai buju jantung hati jangan turunkan si air mata walau padia rasa